Bonswar Lil Moris, bonswar tou bann fans Comico, bonswar tou, tou, tou bann Morisien, tout la diaspora mauricienne qui est à l'extérieur. Donk mwa, Mizlen, se swar, mo pe koz avek zot parski, vwala, mo ena enn mesaz pou mo pase, e an mem tan, avan tou, mo dir zot mersi. Mersi pou sa bann mesaz ki nou finn gagne kan zot finn aprann ki, vwala, nou devan laport pou ferme parski, tou sinpleman, o nivo de la pandemi, nou nepli kapav kontigne, lasitiasion inn vinn difisil. Mo ti anvi se swar explik enn de zafer e mo ti anvi an mem tan explik le piblik le pourkwa. Parski nou fans, bann fans pe demann nou ki rezon Mizlen tenir. Mersi, mersi pou sa bann soutien, mersi pou zot mesaz. Mo fer zot azordi enn ti rezime de la sitiasion. Nou finn demare ena plis de 25 an de sela a Lil Moris. Azordi, nou ena enn teat prive ki nou finn trase pou kapav konstrir de nou lame, nou finn vinn dan Bagatelle, parski avan, pandan preske plis de 7 an, preske 8 an, nou finn res Rose-Hill, kot nou ti ena nou teat laba, nou Comico Art Club ti laba pandan dezane, e nou finn travay, an 2010, nou finn lans enn teat prive, parski tou sinpleman, nou anvi viv de nou metie. Tou bann akter, bann komedien ki ti pe anvi ansam, met latet ansam pou nou kapav gagn enn teat prive, nou kapav travay, parski lasitiasion li difisil. Kifer li difisil, se ki nou bizin toultan pou ki nou kapav ena bidze, ena larzan, ena sponsor osi, hein, pou nou kapav lwe bann lasal ki kout tre ser. Par zour, enn lasal pou to prodwir twa dan bann gran lasal, li kapav depas 300 000 par zour. Apre, to gagn enn lot lasal, to gagn enn teat prive ki kout twa 200 000, 250 000 par mwa. Avek tou so bann zafer ki to ena, be to dir, be to travay toulezour, toulesemenn, to fer kour teat, to fer spektak de zedi a dimans, bann akter travay. Comico, kouma nou travay? Nou ena bann akter ki a plin tan. Nou ena bann akter ki freelance, savedir bann akter ki sorti ayer, ki vini, ki travay dan bann prodiksion, dan bann kreasion. Ena kapav ena zot metie, ena zot, zot pe anvi, nou pa kapav anplway tou dimoun, parski bizin enn bidze, me nou kapav travay avek zot, e zot gagn zot lavi avek le Comico Art Club. Nou fer sa pandan dezane, sa fer 12 an. Kan nou ariv, nou koz an 2021 mintnan, depi ki Comico, li finn pran le risk de pouvwar ouvrir enn teat prive dan enn pei kot pa ti ena sa. E gras a ki? Gras a nou bann fans ki kontign vini, bann piblik morisien, inn vinn riye, se gras a zot piblik. Toultan mo dir li, si pena zot, pena nou. Se piblik morisien ki finn fer nou kontign existe. Apre, nou finn kontign, apre, kouma nou fer pou nou kapav konstrir li, kouma nou fer pou nou kapav rod bann anprin banker, bann labank ed nou, nou vinn met enn garanti personel. Nou pran nou lakaz, nou mete pou nou kapav met an garanti. Me konbien tan nou kapav fer sa? Konbien tan nou kapav roule? Konbien det nou kapav tenir lor nou latet? Nou finn tonbe leve, bann kreasion pa ti fasil, mo pa dir zis ki pandemi Covid antor. Avan mem li ti difisil. Me nou ti pe tonbe leve, nou ti pe kapav debout, nou ti pe fight. Ki biznes ki pa fight? Ki biznes ki pena bann risk? Ki biznes ki pena bann fason pou li kapav, kouma dir, toulezour naz kont kouran? Ena biznes, li ale tre bien. Konbien biznes ariv bann problem, bizin inzekte. Me nou, li difisil pou nou, defwa, pou nou gagn bann investiser dan nou sekter. Nou sekter, se enn pe lanfan pov de lekonomi, mondialman koni. Alor, nou, azordi, nou get nou ka dan Lil Moris, e mo koz pou mwa, dan mo sekter teatral. Pou mo bann komedien, kan mo pe koz pou mwa, mo pe koz tou bann komedien ki konserne par sa soufrans la. Tou bann komedien ki, alafin di mwa, zot ena zot saler, zot fami, zot manze, bwar, zot ena zot bann det. E sa bann komedien la, se ki? Se enn bann akter ki tou sinpleman inn leve gramatin, inn dir, mem zot ena enn sertifika HSC, SC, mem zot ena diplom, mem zot deza fer bann gran metie, me zot trouv zot boner dan sa talan ki donn zot, ki Bondie inn donn zot la, e sa talan la, li fleri kouma? Zis lor lasenn devan enn piblik, e li gagn so lavi avek kiksoz ki li extra kontan. Savedir, li pe fer so metie. E se gras a sa ki azordi, nou kapav dir le mo profesionalis. Profesionalis ve pa dir bann gran peto. Ve dir tou sinpleman, se enn dimoun ki gagn so lavi avek so lar. E se sa, enn akter kot Comico, se sa Caravan Events ki nou rod fer. Apre nou al rod nou, nou ale, nou zwe dan bann maryaz, dan bann aniverser, nou pret nou lavwa, bann animasion, e nou fer bann zafer, bann piblisite radio, nou fer boukou kiksoz. Nou fer fim, nou fer bann sitcom, nou trase, nou rod sponsor. E kan nou koz sponsor, nou ena bann sponsor ziska zordi, nou ena enn, donk, ki avek nou depi dezane, dezane. Mersi, mersi enormeman a Permoglas. Mersi osi, nou ena osi bann lezot sponsor ki pandan lapandemi finn kit nou parski zot inn gagn bann problem zot osi. Alor, nou ti ena bann sponsor avan ki finn res avek nou dezane, kom Margarine, hein, ki finn res avek nou. Nou finn gagn osi ABC Motors, nou finn gagn Young Bros, nou finn gagn bann sponsor KFC, nou finn gagn bann ki toultan siport nou, ki finn toultan vinn ver nou. Nou ena ankor bann lezot, si mo bliye, pardonn mwa, me ki finn donn nou bann koudme. Me azordi, nou dan bann sitiasion kot vreman difisil e kot nou pe bizin, kouma dir, pa travay, parski pou lasekirite di pei, nou konpran li toutafe a 2 milion poursan. Me azordi, mo vinn demann enn sel zafer. Mo pa pe akiz personn pou lasitiasion kot nou ete. Mo zis sinpleman dan enn inkonpreansion total par rapor a led qu'on aurait pu avoir dan enn sitiasion kot, kan enn dimoun, mo redir, dan enn pei, ena boukou minister. Kan enn peser gagn problem, li al get so minis lapes, so sekter ki konsern li. Enn sportif, li al get minis spor. Enn finansie, li al get minis finans. Nou ale koumsa, hein, dan sak minister ki reprezant enn sekter. Letan nou, bann akter teatral, nou vinn get nou minister ar e kiltir, nou vinn dir ki la nou pe demann enn lot kalite sipor, enn lot kalite soutien. Lane dernier, kan pandemi finn deklare, kan nou pa'nn travay plizier mwa, mo'nn ekrir minis de finans, mo'nn ekrir minis dezar e de lakiltir. Nou pa'nn gagn repons kouma bizin lor seki nou'nn demande, ni mem enn let pou dir nou ki nou let inn resevwar e ki, vwala, pou kontakte nou. Nou n'a pa eu de repons. Apre nou'nn retelefone, pa gagn, pa pran telefonn, pran telefonn, al rode, bizin al rod depite, bizin al rod lezot minis, anfin, bizin al telefonn lot minis pou sa minis la telefonn sa. Li komik, li komik. E lerla minis la sonn twa enn zour apre, enn zour apre, li aret repran, oubien li pa kapav, li bizi, et cetera. Ena tou kalite rezon, nou konpran. Nou konpran ki sakenn ena so travay, ena so responsabilite. Nou enn ka ki apar, nou enn ka, le Morisien konsider nou kom enn patrimwann dan seki nou ete. Nou, tou seki nou'nn fer azordi, eski li pa bon seki nou'nn fer pou nou pei, nou kontribision dan le sosial, nou kontribision dan lavi bann Morisien, seki enn akter pe gagn so lavi, konbien dimoun ziska zordi ena, inn ne ki konn Comico, inn fini al etidie, li ankor konn Comico, li'nn grandi ar Comico. Azordi, letan nou dir koumsa, be vwala, nou teat an danze, be donn nou swa enn led, enn sibvansion, enn grant. Ed nou, parski vwala, nou pa pou kapav. Kouma nou kapav kontign travay? Nou bizin ena lwaye, lalimier, delo, telefonn, nou ena nou bann lezot komikenn, nou bann leasing, nou ena pou pey nou, azoute pou pey nou saler, nou'nn gagne koudme avek Gwas. Nou'nn gagne, me li pa sifizan. E lezot det pe tonbe. Nou gagn bann moratwar. Me mersi, se siper. Bann labank inn donn nou bann soutien dan bann moratwar. Me, mo redir, moratwar, li touzour enn det apre. Me nou pe kontign fer li, nou bizin fer fas avek li. Ki vizibilite nou ena lor nou lavenir an se moman? E depi lane dernier, nou azout bann lane, nou pou kapav dir kelkepar preske enn an nou pa pe travay. Me kouma nou fer avek sa bann det akimile la?